On va continuer notre chapitre statistique, deuxième partie. On a pris dans la première partie qu'on peut représenter les variables statistiques par des tableaux. هلا بهيدا الشابتر رح ناخد انه انا il y a d'autres méthodes pour représenter des variables statistiques. اول méthode تاني méthode رح ناخدها بعد التابلو هو le diagramme en bâton. Le diagramme en bâton هو diagramme utilisé surtout pour les variables statistiques quantitatives. Quantitatif يلي هن valeur numérique. Donc, il est obtenu de la façon suivante. تنرسم diagramme en bâton. رح نتعلم نرسمه على repère. repère يلي هو formé من deux axes. axe des abscisses و axe des ordonnées. على l'axe des abscisses toujours منحط الموداليتي تبعولي. Donc, منحط هون الكاركتère. Donc, sur cet axe, l'axe des abscisses, on doit marquer les modalités tableau, les modalités limaires. Sur l'axe des ordonnées, on met l'effectif ou les fréquences. حسب هن شو بيقولوا لي. إذا قالوا لي ارسموا لي diagramme en bâton des effectifs, فهون منحط l'effectif. S'ils ont demandé tracer, de dessiner le diagramme en bâton des fréquences, ساعتها ما بحط effectif بحط fréquence هون. Donc حسب هن شو بيطلبوا مني. بشاك بوان مثلا إذا أخذنا أول valeur يلي هي 6 كان الإفكتيف تبعولها 2. Donc هيدي 2 je trace une droite parallèle à l'axe des ordonnées jusqu'à cette valeur. كون رسمت أول باتون. إذا عندي 8 l'effectif de la valeur de la modalité 8 هي 5. أكيد بنكون أخدين إشال نحنا. هلا بس عم نشرح الكور. Si l'effectif est 5, on trace un bâton jusqu'à la valeur 5 pour رسمت تاني bâton. S'il y a 10 مثلا encore, pour la modalité 10, l'effectif est 3. On trace un bâton jusqu'à la modalité 3. Quand j'ai tracé le diagramme en bâton. هلا si je relie les sommets des bâtons ensemble, en reliant les sommets de bâtons, بنكون رسمنا شي رح نسميه polygone. Polygone des effectifs si je trace l'effectif, le diagramme en bâton des effectifs. Si je trace le diagramme en bâton des fréquences, بسميه polygone des fréquences. Donc, c'est un exemple sur le diagramme en bâton. Le tableau ci-dessous donne la série des âges de 20 personnes. Donc, la population est l'ensemble de 20 personnes. Chaque personne représente l'unité statistique ou ce qu'on appelle individu. Le caractère, c'est l'âge de ces 20 personnes. Donc, on a le tableau des effectifs ou des fréquences. On doit traduire ce tableau par un diagramme en bâton. Le caractère déjà est quantitatif discret. Donc, je dois traduire cette donnée statistique par un diagramme en bâton. مثل ما قلنا بنرسمه على repère. L'axe des abscisses, je mets sur l'axe des abscisses le caractère. Ou sur cet axe, on marque les modalités تبعولي. Les modalités هن 25, 28, 32, 40. Donc هول هن. هلا أكيد هون بناخد إشال. مثلا شاكارو هو 2. مشان هيك هون حاطين 3 بوان. لأنه كبير الرسمة. حطوا 3 points وبلشوا من الفالورات اللي أنا بدي إياهم. Donc, on a marqué les modalités 25, 28, 30, 32, 35. Tout d'abord, on doit tracer le diagramme en bâton des effectifs. Donc, sur l'axe des ordonnées, on met les valeurs des effectifs. L'effectif est 5, 10, 3, et 2. Donc, pour la première valeur, l'effectif est 5. On trace une droite parallèle à l'axe des ordonnées jusqu'à la valeur 5. Pour 28, l'effectif est 10.
Donc, on trace une parallèle jusqu'à l'effectif 10. Pour 32, l'effectif est 3. On trace une parallèle jusqu'à la valeur 3. Pour dernière valeur de la modalité 40, l'effectif est 2. La ligne qui joint les sommets des bâtons s'appelle polygone. Donc, dans la ligne en rose, c'est le polygone des effectifs ici. Là, j'ai tracé le diagramme en bâton des effectifs. Quand même, on a tracé le diagramme en bâton, mais des fréquences dans la deuxième figure. مثل ما اتفقنا ما تغير شيء l'axe des abscisses هو pour les modalités حطوا الكاركتر والvaleur prise par le caractère اللي سميناه modalité. Sur l'axe des ordonnées, on place les fréquences. Pour 25, la fréquence est 0,25. Donc, on trace une parallèle jusqu'à la valeur 0,25. Pour 28, la fréquence est 0,5. On trace une parallèle jusqu'à 0,5. Pour 32, il est 0,15. Et pour 40, la fréquence est 0,1. Si on relie les sommets des bâtons, ce ligne en rose qui relie les sommets des bâtons s'appelle polygone. هون لأنه عم برسم diagramme des fréquences, donc هو polygone des fréquences. On peut aussi tracer le diagramme en bâton pour les effectifs cumulés croissants أو décroissants أو fréquences cumulées حسب هن شو بيطلبوا منا. Donc, تاني نوع رح نحكي عنه هو الدياجرام سيركولار. بس قبل ما نحكي عن دياجرام سيركولار donc الدياجرام en bâton هو للكاركتير quantitatif. إذا الكاركتير qualitatif برسم شي ce qu'on appelle diagramme à bande. نفس البرنسيب في عنا axe des abscisses, axe des ordonnées. Sur l'axe des abscisses on marque le caractère. Ok, ou la modalité prise par ce caractère. Donc sur l'axe des abscisses on marque les modalités. بس هون بما انه عم نحكي عن كاليتاتيف يعني الموداليتي تبعولي رح يكونوا مثلا اذا بناخد كولار دي يو رح يكونوا في ناس عندهم بلو، في ناس عندهم مارون، في ناس عندهم نوار مثلا دي كولار دي يو نوار. اللي هن بلو عددهم sur l'axe des ordonnées مثل ما اتفقنا effectif أو fréquence أو حسب اللي هن طالبينه. أنا رح أرسم diagramme à bande pour les effectifs. Donc هو للكاركتير qualitatif. اللي عندهم couleur des yeux bleus عددهم 3. اللي هن مارون عددهم 2. اللي هن نوار عددهم 10. دونك هيدا الدياجرام ما عبرت عنه بباتون، عبرت عنهم بباند بدل لأنه كاليتاتيف ما عندي باتون ما عندي فالور نيميريك بعبر عنه بباند. نفس البرنسيب بالنسبة للأكس دي زابسيس أكس دي زوردوني، بس الفرق إنه بدل الباتون عم حط باند. مشان هيك هيدا الدياجرام سميه دياجرام أباند. طيب تاني نوع دياجرام رح نحكي عنه هو كمان كتير رح نستعمله هو diagramme circulaire. Le diagramme circulaire هو utilisé pour les variables qualitatives. Qualitatif مثل ما اتفقنا لما الموداليتي prise par le caractère ما بيكونوا valeur numérique بيكونوا منهم valeur numérique مثل هيدا الإكزامبل اللي أخدناه couleur des yeux. تنرسم diagramme circulaire أنا بحاجة أرسم cercle. رح نقسم السيركل لسيكتور. دونك أنا تأرسم السيكتور أنا بحاجة لأنجل. تجيب الأنجل بده يكون في ريلاسيون تحول تابلو ستاتستيك لدياجرام سيركولار أو العكس. أنا بحاجة لريلاسيون تربط الدياجرام تابلو تبعولي. الريلاسيون أو الفورمول اللي رح نتعلمها هي ألفا إيجال effectif sur effectif total fois 360 ou bien alpha égale
fréquence fois 360. الألفا هي الأنجل أو سنتر. dans le diagramme circulaire. يعني إذا معي الإفكتيف على الإفكتيف توتال، إذا معي الإفكتيف والإفكتيف توتال، فينا نجيب ان اي sur ان توتال fois 360 بكون طلعت الأنجل. بس طلع الأنجل أو سنتر، طالما عرفت أول أنجل أو سنتر رح نسميه ألفا 1 بس اسمه. طالما عرفته صرت قادرة أرسم أول سيكتور. تاني أنجل ألفا 2 مثلا هيدا، إذا طلعته من الفورمول بكون قدرت أرسم تاني سيكتور وتالت سيكتور نفس الشي، بكون رسمت دياجرام سيركولار. دونك بكون حولت من تابلو لدياجرام سيركولار، والعكس صحيح. إذا معي الألفا فيني أجيب الإفكتيف وفيني بالتالي أرسم تابلو ستاتستيك بإني أمشي بالعكس. Donc, je peux, une des méthodes, non, je peux représenter l'étude statistique taboulée par un diagramme circulaire. Pour cela, on va prendre l'exemple suivant. Une enquête menée auprès de 720 élèves sur le genre de lecture a fourni les renseignements suivants. Donc, معنا tableau. بهيدا التابلو عم بيقولوا لنا أول شي l'étude se fait sur l'ensemble de 720 élèves qui représentent la population. Chaque un élève représente l'individu. Le genre de lecture هو الكاركتير تبعولي. C'est un caractère qualitatif لأنه الvaleur des modalités منن valeur numérique. هنن genre de lecture منن valeur numérique, donc c'est un caractère qualitatif. Donc عنا الeffectif تبعولي، جبنا الفريكانس. الفريكانس مثل ما نحن بنعرف هي effectif sur effectif total، يعني 240 sur 720. Si je simplifie, on arrive à 1 sur 3. Quand même, 140 sur 720. Si je simplifie, on trouve que la fraction réduite est 7 sur 36 et ainsi de suite. هلا l'angle au centre. Pour chercher l'angle au centre, alpha égale فينا نستعمل effectif على effectif total fois 360 ou bien fréquence fois 360. هيدي الفورمule. Donc, si on multiplie chaque fréquence أو première fréquence par 360 بكون جبت أول angle لأول modalité. Si je multiplie cette fréquence أو effectif على effectif total fois 360, les deux sont justes. Si je multiplie cette fréquence fois 360 بكون طلعت تاني angle au centre. Cette fréquence par 360 بكون طلعت تالت angle. وتالت رابع فريكانس فوا 360 بكون طلعت رابع انجل او سنتر. أكيد السم des angles هي 360. دونك maintenant بس طلع الانجل او سنتر صار فينا نرسم الدياجرام سيركولار. تنرسم الدياجرام سيركولار بنرسم السيركل. بنحط أول خط. دونك أول angle au centre لأول modalité هي 120. À l'aide du rapporteur, on trace un angle 120 degrés. بكون رسمت أول modalité. تاني angle هو 70. دونك بنحط السنتر du rapporteur على السنتر du cercle. الزيرو du rapporteur على هيدي وبنرسم à l'aide du rapporteur من هون 70 degrés. بكون رسمت تاني modalité. نفس الشي للتالتة. تأرسم التالتة بدي أرسم angle 115 degrés. منحط السنتر du rapporteur sur le centre du cercle, le zéro du rapporteur هون on trace 115 degrés بكون j'ai dessiné troisième modalité والquatrième تلقائيا بتطلع. donc من هون حولت من tableau statistique لdiagramme circulaire en utilisant شو هو الريلاسيون اللي بتربط التابلو بالdiagramme circulaire هيدا اللي كتبناه هون. donc en utilisant cette formule on a tracé le diagramme circulaire. كمان أنا رسمت الدياجرام بما أنه الكاركتير هو كاليتاتيف. رسمت الدياجرام أباند. الدياجرام أباند مثل ما اتفقنا الأكس des abscisses للكاركتير. حطينا الموداليتي prise par le caractère aventure scientifique policier artistique. Sur l'axe des
ordonnées عم نرسم diagramme à bande des fréquences. Donc على l'axe des ordonnées حطينا الفريكانس. Pour première modalité l'aventure la fréquence هي 1 sur 3. Donc رسمناها. Pour deuxième les scientifiques هي 7 sur 36. Pour troisième هلا هون عاملينهم نفس الدينوميناتور. اوكي policier هي 23 sur 72 والارتستيك هي هيدي. بدل ما ارسم باتون عبرت عنهم بباند مشان هيك تسميه دياجرام اباند. طيب maintenant عنا exercice صغير رح نشتغله سوا. بهيدا الاكزرسيس بيقولوا لنا le diagramme circulaire ci-contre représente la répartition des âges de 30 enfants. Donc عنا diagramme circulaire في بقلبه répartition des âges de 30 enfants tel que A O B هي 60 degrés. Donc معنا l'angle au centre. Pour les enfants qui ont 4 ans, l'angle au centre est 60 degrés. Pour les enfants qui ont 6 ans, l'angle au centre est 120 degrés. Les عندهم 7 ans, l'angle au centre est 72 ou ainsi de suite. Dans la première partie, ils ont demandé de déterminer la population. La population, مثل ما بنعرف, هي l'ensemble de 30 enfants d'une classe. L'unité statistique ou ce qu'on appelle individu هو chaque enfant. Le caractère étudié هو l'âge de ces enfants. Type du caractère l'âge مثل ما بنعرف هي 4 6 7 8 9 10 اللي هن valeur numérique. Donc le caractère هو quantitatif. بيقولوا لنا dresser le tableau des effectifs, des fréquences et des effectifs cumulés croissants. طيب نحنا تنرسم تنحول من diagramme circulaire لتابلو أو من تابلو لdiagramme circulaire تعلمنا فورمول وحدة. هيدي الفورمول هي alpha égale NI sur N total fois 360. الألفا هو الأنجل أو سنتر. عم نذكر شو هنن الألفا. الNI هي الإفكتيف de chaque modalité. الجران N هي الN total. الإفكتيف total fois 360. طيب أنا هالمرة معي الدياجرام يعني معي الأنجل أو سنتر. دونك الألفا الأنجل أو سنتر معنا يون دابري لا فيجور أو دابري دوني. الإفكتيف توتال ما نحن قايلين لنا لاج دو 30 enfants يعني الإفكتيف توتال هي 30 معنا إياها. 360 déjà هي c'est un nombre. Donc le seul inconnu dans cette équation هي l'NI. Donc d'après cette relation je peux chercher l'NI يعني les effectifs. Donc je peux tracer le tableau des effectifs. إذا جبت الإفكتيف صار هي نجيب الفريكانس والإفكتيف كيمولي كرواسان رح نشوفهم بعد شوي. Quel est le pourcentage des enfants qui ont un âge supérieur ou égal à 8? طيب حكينا شو هي البوبولاسيون الunité والcaractère. بpartie 2 pour tracer le tableau قلنا on va utiliser cette formule alpha égale NI sur N total fois 360. الألفا هي الأنجل au centre. الN هي الإفكتيف total 30 pardonnez. Alors cette formule فينا نجيب منها الإفكتيف. الإفكتيف par calcul هي الأنجل au centre alpha fois l'effectif total sur 360. Donc calcul. بعد ما جبنا إنه chaque effectif je peux calculer chaque effectif en utilisant cette formule صار فينا نجيبهم. Pour 4 ans pour les enfants qui ont 4 ans بدنا يعني عم نجيب أول effectif. l'effectif total هي 30 fois l'angle au centre هي 60 ليكا sur 360. Donc la première effectif هي 5. Pour la deuxième modalité 6 ans l'angle au centre هي 120. Donc N2 égale
effectif total 30 fois l'angle pour cette valeur est 120 sur 360 est 10. Ainsi de suite, on complète pour toutes les valeurs. ممكن جبنا إذا بنعمل calcul على M3 يلي هي 72 fois 30 sur 360 للرابعة 48 fois 30 sur 360 بنكون جبنا les valeurs des effectifs تبعولي. تأكد إنه جوابي صح. جمع الإفكتيف لازم يطلع على قد عدد الإفكتيف توتال. دونك عطول بأول سطر بالتابلو بنحط الكاركتير. الموداليتي معنا إياهن من الدياجرام سيركولار 4 6 7 8 9 10 بنحطهم بار اوردر. جبنا الإفكتيف. الفريكانس صارت كتير هينة. Effectif sur effectif total 5 sur 30. En simplifiant par 5, je trouve que la première valeur du fréquence est 1 sur 6. Pour la deuxième fréquence, effectif à l'effectif total, 10 sur 30. En simplifiant par 10, je trouve que la deuxième fréquence est 1 sur 3. 6 sur 30 en simplifiant 1 sur 5, ainsi de suite. La somme des fréquences est 1. طلبوا منا كمان l'effectif cumulé. L'effectif cumulé هي ننزل أول valeur للإفكتيف 5 بجمعها مع اللي بعدها 5 plus 10 15 15 plus 6 21 21 plus 4 25 25 plus 3 28 28 plus 2 30. Donc j'ai cherché l'effectif cumulé. Dans la dernière partie بيقولوا لنا بدهم النومبر des enfants qui ont l'âge supérieur ou égal à 8. supérieur ou égal يعني 8 وأكتر. leur nombre هو هنن سوري بدهم pourcentage. Donc عددهم هنن 4 plus 3 plus 2. Donc le nombre des enfants qui ont l'âge supérieur ou égal à 8 c'est 9. Pour chercher la fréquence بنقسم الeffectif على l'effectif تبعولن على effectif total fois 100. 4 plus 3 plus 2 sur 30 est 9 sur 30 fois 100. Quand j'ai cherché le pourcentage des élèves qui ont l'âge 8 et plus que 8 أو فينا نقول au moins 8. Deuxième exercice راح نحله سوا هو l'exercice 2 بيقولوا لنا فيه l'observation des âges des sportifs d'un club a permis de construire le tableau suivant. L'âge, effectif cumulé. Déterminer la population, le caractère étudié. La population est l'ensemble des sportifs d'un club. Le caractère étudié, شو عم نشوف l'âge de ces sportifs. L'âge est valeur numérique, la valeur prise par l'âge est une valeur numérique, donc le caractère est caractère quantitatif. بيقولوا لنا à quoi égale l'effectif total. L'effectif total إذا بتطلع معنا هون effectif cumulé. La dernière valeur de l'effectif cumulé croissant هي بتكون بتمثل l'effectif total. Donc l'effectif total d'après le tableau est 40. Complétez le tableau par les effectifs. تنجيب الeffectif أول valeur من l'effectif cumulé نزلها مثل ما هي. هلا نحنا كنا نقول هيدي بلس هيدي تعطيني 14. يعني هيدي الفالور للإفكتيف هون عم نجيب الإفكتيف. أول وحدة مثل ما هي 3. تاني وحدة فينا نقول 3 plus combien donne 14 أو هيدي égal 14 moins 3. 14 moins 3 c'est 11. 28 تجيب الإفكتيف رح نقص الإفكتيف كوميلي هيدي moins هيدي. 28 moins 14 c'est 14 أو مثل ما قلنا. طيب 36 moins 28 c'est 8. Ou finalement 40 moins 36 c'est 4. Quand j'ai cherché le tableau des effectifs. بيقولوا لنا 90% des sportifs vont payer chacun 25 000 par mois, tandis que les autres vont payer 15 000 chacun. Quelle est la somme d'argent obtenue par le club?
هيدول حكينايون الإفكتيف كيمولي كيف عبينا التابلو حكيناه. صرنا ببارتي 4. بيقولوا لنا 90% عم يدفعوا 25,000. دونك أنا تجيب معي النومبر توتال يعني اللي هن 100% عددهم 40 سبورتيف دابري ليبوتيز لأنه الإفكتيف توتال هو 40. دونك اللي هن 100% 40 سبورتيف اللي هن 90% combien règle de 3 بتقلي هن 90 fois 40 sur 100. Quand j'ai trouvé leur nombre. Donc اللي هن 90% leur nombre est 36 سبورتيف. بما انه صرت بعرف انه عددهم 36 سبورتيف alors chaque un sportif من هول 90 عم يدفعوا 25,000. alors les 36 sportifs vont payer 36 fois 25 900,000 par mois. طيب هول بس ال 90%. قالوا لنا les autres اللي هن 10% les autres vont payer 15,000. طيب ما إذا عددهم كلهم 40 وال90% هن 36 سبورتيف alors les autres عددهم 4 سبورتيف توتال موان اللي هن 90% بكون طلعت les autres. les autres ال 4 سبورتيف vont payer chacun doit payer 15,000 alors les 4 vont payer 4 fois 15,000 60,000. دونك هيدول أول ناس من السبورتيف اللي هن 90% هول 10%. si on addition ces deux types de sportifs بكون طلعنا يعني 900,000 plus 60,000 بنكون طلعنا قديه الكلاب عم بيطلع منهم لهول السبورتيف 960